좋습니다. Herkes merhaba. Team FC 리더님, merhaba, iyi akşamlar. 자, 우리 카메라 모두 켜고 새해 첫 미팅이니까 인사 한번 쭉 나눠보겠습니다. 모든 Her, 분들 카메라 켜주세요. herkes kameralarını açsın. Yeni yılın ilk liderler toplantısı Cumbe'yi tekrar yoklama alacak. 자, 제 화면에 보이는 제 위에 있는 사람부터 출석을 불러볼게요. Ve ekranlarındaki en üst kişiden başlayarak isimlerini saymaya başlıyorum. 자, 우리 베르다 하는 merhaba. 눌테나는 merhaba, 조베이 이킵. 눌테나는 merhaba. 자, 일크는 BYCGL. 일크눌 하는 merhaba. 야세민 폴랏 하는 merhaba. 자, 앵김베이 merhaba. 귤덴 하는 벼이킵 귤덴 하는 merhaba. 네, 우리 로얄마스터 전명수 총장님 모셨네요. 반갑습니다. 자, 알레이나 하는 merhaba. 자, 앱사넷, 이킵, 세브다, 셀잔 하는 merhaba. 모두 다 카메라 켜주세요. 자, Herkes 조이킵, kameralarını 배툴 하는 açsın. merhaba. Merhaba. 주니킵, 세빈 하는 merhaba. VIP 킵, 술탄 하는 merhaba. 준팀, 파트마 촐락 하는 merhaba. 주니킵, 아이세귤 하는 merhaba. 누르귤 쟁긴 하는 merhaba. 아라바 콜라니울슨. 네. 주니킵, 비르잔 하는 merhaba. 조이킵, 오지게 하는 merhaba. 조이킵, 바하르 하는 merhaba. VIP 킵, 딜렉 하는 merhaba. Merhaba. 자, Bravo. 네. 브라보. 조이킵에 조라고 적어 놓으셨어요. 이름을 잘못. 귤하는 인 것 같아요. 귤하는? 이름 바꾸셔야 돼요. Joe'nin 귤하는 ekibinden merhaba. Joe Bey'in. Merhaba. 네. 제가 이제 얼굴을 외우네요. 자, Artık yüzlerinizi ezberledim. 고이킵 눌단 하는 merhaba. 주니킵 세네르 베이 merhaba. 네. 주니킵 야세민 아불 하는 merhaba. 넘버원 이킵 베르핀 하는 merhaba. 자, 고이킵의 비르센 하는 merhaba. 넘버원 이킴 아이뉴 하는 merhaba. 조이킵 에미네 하는 merhaba. 준이킵 야물 하는 merhaba. VIP 킵 무라페이 merhaba. 네. 에스파네 이킵 야세민 지아노르 하는 merhaba. 네. 넘버 이킵 사니에 하는 merhaba. 사리에 하는 merhaba. VIP 킵 무라디에 하는 merhaba. 자, 아직 많이 남았습니다. 차수이 킵 예브리 하는 merhaba. 준이 킵 어질렘 하는 merhaba. 준이 킵 에즈기 하는 merhaba. 준이 킵 자비단 하는 merhaba. 네. 훈 이킵의 일큰을 하는 merhaba. 조이 킵 부슈라 하는 merhaba. 준이 킵 바누 하는 merhaba. 준이 킵 아티키 하는 merhaba. VIP 킵의 사레 하는 merhaba. 넘버리 킵 아슬리안 하는 merhaba. 준이 킵 아슈만 하는 merhaba. 조이 킵의 훈 이킵의 잔수하는 merhaba. 네, 이제 카메라 켜신 분이 다 했어요. Kamerasını açan herkese selamladım. 네, 오늘 새해 첫날 저희 팀의 세일즈 마스터 방에 세일즈 마스터분만 거의 130명이 들어왔습니다. Ve bugünkü yeni yılımızın ilk toplantısında, yeni yılın ilk Zoom toplantısına tam 140 tane yeni Sales Master'ımız katılmıştı. 서미 사업은 소비자가 이끌어 나가는 사업이 아니라 여러분처럼 리더들이 이끌어가는 사업이거든요. Atomi işi sadece tüketicileri arttırdığımız bir iş değil, sizler gibi liderlerin sayısını arttırdığımız bir iştir. 우리 리더분들이 정확한 태도로, 정확한 자세로 이렇게 팀을 이끌어 나가기 때문에 우리 팀이 부단하게 빠른 성장을 이루어낼 수 있었던 것 같습니다.
Ve bizim ekibimiz doğru tutum ve bir girişimci tutumuyla bu işi yaptığı için hızlı bir şekilde ilerleme kaydediyor ve gelişiyor. 우리가 2026년도에도 앞으로 계속해서 리더 미팅을 진행할 건데 매월 첫째 주 금요일에 리더 미팅을 진행할 거예요. 2026 yılında da her ay liderler toplantımızı yapacağız. Her ayın ilk cuma günü yapılacak toplantılar. 작년 6월부터 해서 총 6회의 리더 미팅이 진행되었고 작년 리더 미팅 때는 진짜 이 애터미 사업을 진행하면서 그냥 기본적인 내용이 아니라 여러분들이 실전으로 바로 활용할 수 있는 그런 내용들로 리더 미팅을 진행을 했었습니다. Ve geçtiğimiz Haziran ayından itibaren başladık liderler toplantısını yapmaya ve bu liderler toplantısında temel iş eğitiminden ziyade sizlerin aktif bir şekilde kullanabileceği içeriklerle hazırladık. 네, 올해 2026년도에도 여러분들이 이 리더 미팅을 통해서 정말로 진짜 이 실전에서 애터미 사업을 어떻게 해 나가야 되는지에 대해서 배울 거고요. Ve sizler de 2026 yılında bu liderler toplantısı aracılığıyla gerçek anlamda nasıl yapmanız gerektiğini öğrenmiş oluyorsunuz. 그 누구도 알려주지 않는 이 애터미 사업 안에서의 인간관계에 대해서도 배울 거예요. Ve hiç kimsenin öğretmediği fakat otonomi yaparken öğrenmemiz gereken insan ilişkilerini de öğreteceğiz. 그리고 이론만이 아니라 이 이론을 어떻게 행동으로 내가 잘 옮길 수 있을지에 대한 그런 원리에 대해서도 배울 겁니다. Ve bunları sadece söylemek değil, bunu nasıl harekete geçirebiliriz? Bunlarla ilgili de yapılacak konuşmalar. 그리고 우리가 앞으로 계속해서 우리가 직급 도전을 해 나갈 건데 이 도전을 어떤 식으로 성공적으로 완수해낼 것이며 어떤 식으로 준비해 나갈 것이며 또 도전을 해 나가는 방향성에 대해서도 여러분들께 알려드릴 거예요. Ve bundan sonra da ekibimiz sürekli meydan okumalara devam edecek ve bu meydan okumaların nasıl ilerleneceğini, bu süreçte neler yapılacağını ve nasıl gelişmeler kaydedileceğini de öğrenmiş olacağız. 절대 이 신규들이 들어오는 메인 줌에서는 할 수 없는 이야기들을 이 리더 줌 미팅에서 여러분들한테 폭발적으로 얘기를 할 겁니다. Ve yeni üyelerin olduğu, herkesin olduğu toplantılar değil, sadece sizlere özel bilgiler içeren toplantıları daha çok yapmaya devam edeceğim. 그래서 애터미 사업에서 성공하려고 하시는 분들은 이 리더 미팅에 절대로 빠지시면 안 돼요. Ve Atomi işinde başarılı olmak isteyen kişiler bu toplantılardan asla geri kalmamalı. 앞으로 우리 리더분들을 통해서 우리 팀이 2026년도 한 해 정말 중요한 한 해거든요. 이 한 해를 정말 알차고 보람차게 보낼 수 있도록 팀에서도 최선을 다해서 이 리더 미팅을 준비하도록 하겠습니다. Ve 2026 yılı bizim için çok önemli bir yıl olacak. Siz liderlerimiz aracılığıyla ve bugün toplantısında da elimden geleni yapacağım ben. 자, 오늘은 새 첫날 첫 번째 순서로 홈페이지가 준비를 했는데요. 이 코일러의 법칙이라는 내용 주제를 가지고 1시간 동안 여러분들께 설명을 드릴 거예요. Ve bu senenin ilk toplantısını Bey bizler için yapacak ve sizlere Hoyler yasasını anlatacak. 여러분들 지금 우리가 이 리더 미팅에서 하는 이 주제들이 다른 애터미 사업자들 혹은 다른 네트워크 마케팅 하는 그런 분들한테도 감히 여러분들이 쉽게 들을 수 없는 그런 내용들입니다. Ve bizim bu liderler toplantısında sizlere gösterdiğimiz içerikler hiçbir grupta veya hiçbir ekipte olmayan sadece sizlerin öğrenebileceği içeriklerle hazırlanıp sunuluyor sizlere. 저희는 이 내용들을 진짜 비싼 비용을 주고서도 배우기도 했고요. 우리가 온라인 사업을 통해서 수많은 경험들을 통해서 만들어낸 그런 내용들이에요. Ve bu içeriklerin hepsi bizim yüksek ödemeler yaparak öğrendiğimiz ve sizlere aktardığımız içerikler. 그래서 여러분들이 이 내용을 들으시고 진짜 내 시행착오를 좀 줄여 나가 보겠다. 진짜 내 것으로 만들어 보겠다는 생각으로 집중해서 한번 들어보시면 좋을 것 같아요. Ve sizler de bu sunumları dikkatle dinledikten sonra ben de kendim olanını yapmalıyım, ben de bunu oluşturmalıyım düşüncesiyle dinleyin lütfen. 좀 모두들 애프테, 칼렘 다 준비하셨죠? Herkes defter ve kalemlerini hazırladı değil mi? 네, 시작해 보겠습니다. 홈베이 나와주세요. O zaman başlıyoruz. 알겠습니다. merhaba. 오랜만에 여러분들을 뵙습니다. 모두 노트, 펜 준비하셨죠? Uzun zaman sonra bir aradayız. Herkes not defterlerini ve kalemlerini hazırladı değil mi? 그리고 준베이가 이야기했듯이 저희는 이것을 진짜 큰 돈을 내고 교육을 받았었거든요. Ve Cun Bey'in söylediği gibi bizler bunlara yüksek ödemeler yaparak bu eğitimleri aldık.
네, 강의가 끝난 후에 세일즈 마스터 방에 계좌번호를 올릴 테니 거기로 입금해 주시면 됩니다. Toplantı bittikten sonra Sales Master WhatsApp grubuna IBAN göndereceğim. Oraya ödemeyi yaparsınız. 샤카샤카 농담입니다. Şakaydı. 자, 화면 공유하고 시작하겠습니다. Ekranlarımı paylaşarak başlıyorum. 소리 괜찮으시죠? 네. 네. 자, 오늘 여러분들한테 호일러의 법칙이라는 것을 알려드리려고 해요. Bugün sizlere Euler yasasını anlatacağım. 혹시 호일러의 법칙이라는 걸 들어보신 적 있으신 분 있나요? Euler yasasını hiç duydunuz mu? 한번 손 한번 들어보시겠어요? Duyanlar el kaldırabilir mi? 몇 분 계시긴 한데 거의 없는 것 같아요. Birkaç kişi var ama neredeyse çoğunluk bilmiyor gibi. 다행입니다. Çok şükür. 오늘 여러분들께 유익한 강의가 될 수 있도록 제가 한번 하나씩 차근차근 알려드리도록 하겠습니다. Ve bugün sizler için harika bir sunum olması için hepsini küçük küçük ve detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. 하지만 가장 중요한 것은 교육을 듣는 것보다 듣고 나서 이것을 실행으로 옮기는 것이 제일 중요합니다. Fakat önemli olan sadece bunu dinlemek değil, dinledikten sonra uygulamaya geçirmek en önemli kısmı. 호일러의 법칙이 지금 화면 공유한 거 보이시죠? Ne? 여기 보면 A, B, C라고 제가 스펠링을 넣어놨어요. Burada fotoğrafa baktığınız zaman görüyorsunuz. Ben burada kişileri A, B, C olarak adlandırdım. 각 A가 해야 될 역할, B가 해야 될 역할, 그리고 C가 해야 될 역할이 나뉘어졌기 때문에 세 명을 A, B, C로 나눠서 제가 설명을 드릴 겁니다. Burada A'nın rolü, B'nin rolü ve C'nin rolü tamamen farklı olduğu için ben bunları harflendirdim. 우선 우리가 호일러의 법칙 안에 호일러의 8계명이라는 게 있습니다. Öncelikle Euler yasasının içerisinde 8 tane kural var. 첫 번째는 프로필 전달입니다. Birincisi profil paylaşımı. 두 번째는 사전 프로모션입니다. İkincisi ön promosyon. 세 번째는 지켜야 할 선이 있습니다. Üçüncüsü korunması gereken sınırlar. 네 번째는 주변을 정리해야 됩니다. Dördüncüsü çevre düzenlemesi. 다섯 번째는 정리와 집중을 해야 됩니다. Beşincisi düzenleme ve odaklanma. 여섯 번째는 메모하고 경청을 해야 됩니다. Altıncısı not almak ve dikkatli dinlemek. 일곱 번째는 클로징 멘트라는 것이 있습니다. Yedincisi kapanış cümlesi. 마지막 여덟 번째는 후속 조치와 후속 관리를 해야 합니다. Sonuncu ve sekizinci takip ve takip yönetimi. 이것들을 제가 뒤에서 한 항목 상세하게 설명드리도록 하겠습니다. Ben daha sonra bunları teker teker bir başlık altında detaylı olarak açıklayacağım. 그 전에 우리가 호일러의 ABJ 법칙이라는 게 뭔지를 알아야 되잖아요. Ama öncelikle Euler yasasındaki ABC'nin kuralı nedir bunu bilmemiz gerekiyor. 그냥 호일러의 법칙, 호일러의 8계명 강의 들으세요가 아니라 호일러의 ABJ 법칙이 무엇인지부터 우리가 알고 시작을 해야 되는데요. Sadece Euler yasası veya Euler'ın 8 kuralını bilin değil, Euler'ın ABC kuralı yani bunların ne olduğunu öncelikle bilmeniz gerekiyor. 이 호일러의 ABJ 법칙이 어디서 나왔냐면 Peki bu Euler'ın ABC kuralı nereden çıktı? 호일러라는 거는 사람의 이름입니다. Euler aslında bir kişinin ismi. 호일러의 법칙은 하버드 대학교 경영대학원 호일러 교수가 만든 건데요. Ve bu Euler'ı ise Harvard Üniversitesi İşletme Fakültesindeki bir profesör hazırlıyor. 뭐 애터미 팀 FC의 리더인 준베이도 너무 대단하지만 그 준베이가 만든 그런 수준이 아니라 정말로 전 세계에서 가장 유명한 대학교의 대학원 교수가 만든 법칙입니다. Cumbe'nin Tim FC'yi kurduğu gibi fakat bunu dünyanın en prestijli üniversitelerinden en ünlü profesörlerinden birinin hazırladığı bir şey olarak düşünebilirsiniz. 그 대학교 교수가 마케팅을 어떻게 했을 때 더 효과를 높일 수 있는지에 대해 정리한 방법입니다. Ve bu üniversitenin profesörünün marketing yapıldığı zaman, network marketing yapıldığı zaman nelerin yapıldığını toparlamış hali. 이 호일러 교수가 이 호일러 법칙을 어디서 가져왔냐면 Peki bu Euler yasasını oluşturan kişi nereden bunu buldu? 바로 일본인들이 전 세계 시장을 개척할 때 사용했던 방법 중에 하나로 그것을 보고 캐치해 왔어요. Ve Japonların özellikle bunu nasıl yaptıklarına bakıp ondan sonra araştırmıştır.
일본인들이 전 세계 시장을 개척할 때 어떻게 했냐면 자신의 제품을 판매하기 위해 전문가를 초빙해서 그 제품을 설명하게 했어요. Japonlar ürünlerini bir pazara sundukları zaman bunu sundukları zaman sadece sunmuyorlardı, detaylı bir şekilde anlatarak sunuyorlardı. 잘 모르는데 그냥 내가 나가서 하는 게 아니라 이 제품에 대한 전문가를 초빙해서 그 제품에 대해서 설명을 했더니 더 많은 판매가 이루어지는 걸 보고 이 호일러 교수님이 이 법칙을 가지고 왔습니다. Ve sadece dışarıya çıkın bunu tanıtın gibi değil, tanıttıkları şeyin uzmanı olup tamamen öğrendikten sonra satışların arttığını gören Hoyler bunu araştırıyor. 그러면 호일러의 아, 배, 제 중에 아와 배와 제의 역할이 있겠죠. Tabii ki bu Hoyler'ın hazırladığı ABC kuralında A'nın, B'nin ve C'nin bir rolü var değil mi? 그냥 스펠링 순으로 놔둔 게 아니에요. Sadece bir alfabe sıralaması değil bu. A는 어드바이저라고 합니다. A kişisi tavsiye eden kişi, B는 브릿지입니다. B ise köprü, C는 커스터머입니다. C ise müşteri. 어, 우리 유스라가 제가 영어로 해도 다 튀르키예어로 너무 잘 번역을 해줬는데요. İngilizce söyledim ama Türkçe'ye çevirdi Yusra. B라는 그 다리의 역할을 하는 사람은 사람과 사람의 중간 역할을 해준다라는 거예요. B kişisi yani arada köprü olan kişi insanları birbirine bağlayan kişidir. A는 아까 제가 얘기했던 전문가를 이야기하는 겁니다. A kişisi ise benim az önce bahsettiğim uzmanlaşmış kişi. C는 이 제품을 사려고 하는 혹은 이 사업에 대해 관심을 가지고 있는 소비자, 잠정 고객을 얘기하는 겁니다. C ise ürüne ilgisi olan müşteri veya girişimci olmayı düşünen biri. 그럼 여러분들은 이 셋 중에 어떤 역할들에 해당이 될까요? Peki sizler bu üç tane kişi içerisinden hangisisiniz? 어떨 때는 배의 역할을 할 때도 있고, Bazen B kişisi de oluyorsunuz. 어떨 때는 또 아의 역할을 할 때가 있을 것입니다. Bazen A da olabiliyorsunuz. 그래서 오늘 배와 아가 해야 되는 역할, 그 중에 배에 조금 더 집중을 해서 설명을 드리겠습니다. Bugün A ve B'nin rolünü yapacağız fakat daha çok B'ye odaklanarak anlatacağım. 이거는 저희 한국 리더들이 또 여러분들께 가서 방문을 하고 팀원들을 만날 때도 정확하게 해당이 되는 일이니까 여러분들이 좀 집중해서 들어주셨으면 좋겠어요. Bu içerikler bizim Koreli sponsorlarımızın sizlerle buluştuğu zaman da yaptığı şeyler olduğu için odaklanarak dinleyin lütfen. 첫 번째는 프로필 전달입니다. Birincisi profil paylaşımı. 프로필을 전달할 때는 누구의 프로필을 전달하냐면 이 제의 프로필을 전달해야 됩니다. 아에게. Peki profili paylaştığımız zaman ne yapmamız gerekiyor? C kişisinin profilini A kişisine paylaşmamız gerekiyor. 그러면 하나부터 열까지 어디까지 알려줘야 될지를 모르잖아요. Ama birden ona kadar neyi anlatmanız gerektiğini de bilemiyorsunuz. 그래서 제가 정확하게 정리해드리겠습니다. Ben net bir şekilde bunu toparladım. 우리는 페, 오, 레, 메, 제 이 5가지만 전달하면 됩니다. Bizler bu 5 tane F, O, R, M ve C kısmını aktarmamız yeterli olacaktır. 그러면 하나하나 알파벳에 따라서 무엇인지를 설명드리겠습니다. Şimdi alfabe hariç hepsinin ne olduğuna bakalım. 제가 영어로 정리해와서 죄송합니다. 근데 우리 유스라가 또 튀르키예어로 잘 번역을 해줄 거거든요. Ben bunu İngilizce olarak hazırladım. 페는 family라고 생각하시면 됩니다. E'yi aile olarak düşünebilirsiniz. 그러면 가족의 무엇을 이야기를 해야 되냐면 가족의 건강 혹은 가족들의 직업, 현재 상황들을 같이 공유해 줘야 됩니다. Bu kişinin ailesiyle ilgili bilgileri, ailesinin sağlık durumu ya da maddi durumu gibi bilgilerini verebilirsiniz. O는 직업을 이야기하고 있는 겁니다. O ise işle alakalı meslek. 이 사람이 어떤 일을 하고 있고 이 일에 대한 만족도가 얼마나 높고 현재 평일 근무를 하는지 몇 시부터 몇 시 근무를 하는지 이런 상세한 것들을 알려줘야 됩니다. Bu kişinin ne iş yaptığını, ne kadar kazandığını veya hangi saatlerde çalıştığını, bu tarz bilgilerini vermeniz gerekir. 그리고 레는 취미입니다. R ise hobileridir. 취미를 어떤 것들을 하고 있는지 이 사람이 뭐 낚시를 즐기고 있는 사람인지 캠핑을 즐기고 있는 사람인지 이 사람이 어떤 취미 생활을 가지고 있는지를 공유해 주시면 됩니다. Bu kişinin hobilerinin ne olduğunu, balık tutmak mı, kamp yapmak mı, bununla ilgili bilgiyi de aktarmanız gerekir. 매는 money입니다. 팔아. V ise para.
이 사람이 지금 벌고 있는 수익, 가족들이 벌고 있는 suik들에 만족을 ha고 있는지, 아니면 이 사람이 지금 얼마 정도의 금액을 벌고 싶어 하는지 등등에 대한 돈에 대한 이야기를 하시면 됩니다. Bu kişinin ne kadar kazandığını, gelirinin ne kadar olduğunu veya bu gelirinden memnun olup olmadığını ya da ne kadar kazanmak istediğiyle ilgili paraya dair bilgilerini aktarabilmelisiniz. 마지막 J는 변화입니다. Son olarak C de değişim. 이 사람이 본인의 삶에 대해서 변화를 하고 싶어 하는지를 알아보셔야 됩니다. Bu kişi hayatında bir değişiklik yapmak istiyor mu? Bunu öğrenmeliyiz. 어떤 사람들은 지금 내가 살아가고 있는 모습이 예전의 내 모습과 달라. 나는 다시 변화하고 싶어, 예전의 내 모습으로. 라고 이야기하는 사람들도 있습니다. Bazıları şu anki hallerinin eski hallerine dönüp baktığı zaman değişmesi gerektiğini düşünür. 혹은 결혼하고 나서 내가 없어졌어. 나의 아이들, 그리고 나의 남편을 챙기다 보니까 내 자신이 사라졌어. 그래서 난 내 자신을 찾고 싶어. 라고 하는 사람들도 있습니다. Ya Ya da bazıları evlendikten sonra eşleri veya çocuklarından sonra kendisiyle ilgilenemediği için tekrar kendisine bir zaman ayırıp değişim istediğini söyleyebilir. 그래서 그 사람이 어떤 변화를 원하고 있는지를 체크해서 배가 아에게 알려줘야 됩니다. Ve bu kişinin nasıl bir değişim yapmak istediğini öğrendikten sonra, teyit ettikten sonra B kişisi A kişisine bunları söylemeli. 이거를 왜 알려줘야 될까요? Peki bunları neden bildirmeliyiz? 두 가지 이유가 있습니다. İki sebebi var. 첫 번째는 아가 쟤에 대해서 많이 알면 많이 알수록 그 사람에게 필요한 강의를 해줄 수가 있습니다. 맞춤으로. Birincisi A kişisi C'ye dair ne kadar çok şey bilirse o kişiyi o kadar iyi bir şekilde yönlendirebilir ve ne anlatması gerektiğini bilir. 지금 이 아가 가족들의 건강의 문제로 건강에 대해서 가장 많이 고민을 하고 있는지, 혹은 돈에 대해서 고민을 하고 있는지, 혹은 직업에 대한 불만족도가 있는지를 알면 그 맞춤으로 우리가 강의를 해줄 수 있기 때문입니다. Bunun sebebi ise bu kişinin ailesiyle veya sağlığıyla ilgili bir sorunun olması veya kazancıyla ilgili olabilir. Bu tarz bilgilerini öğrenip o tarz bilgilere yönelik bir sunum ya da konuşma yapabiliriz. 두 번째는 시간을 단축할 수가 있어요. İkincisi zamanı yönetebiliriz. 그게 무슨 말이냐면 우리는 만나면 자기소개부터 어떻게 살고 있는지를 여러 가지를 질문을 해야 돼요. Bunun ne anlama geldiğini soracak olursanız bizler bu kişiyle görüştükten sonra nasıl yaşadıklarına dair hayatlarıyla ilgili sorular sormamız gerekiyor. 예를 들면 유스라가 준베이를 저에게 소개시켜줬어요. Diyelim ki Yusra Cumbe'yi bana tanıttı. 그러면 1대1 미팅이 돼버린 거잖아요, 상황이. O zaman birebir yüzde bir görüşme olmuş oluyor. 근데 준베이가 저한테 이름도 묻지 않고 갑자기 혼자 자기소개하더니 자기 강의를 해버려요. Ama Cumbe bir anda bana hiçbir şey söylemeden sadece bir şeyleri anlatmaya çalışıyor. 그럼 저는 어떨까요? Peki ben ne düşünürüm o zaman? 기분이 좋지가 않죠. Tabii ki iyi hissetmem. 그러면 준베이는 나에게 어떤 이야기들을 할까요? Peki Cumbe bana neler söylemelidir? 어떤 직업을 가지고 계세요? Hangi mesleğe sahipsiniz? 우리 튀르키예 사람들이 가장 많이 하는 사람, 나슬슨? Ama Türklerin en çok söylediği şey nasılsın oluyor. 그리고 어떤 직업을 가지고 계세요? Ve daha sonra hangi mesleğe sahip olduğunu sormalı. 어디에 사세요? Nerede yaşadığını, 결혼은 하셨어요? evlendiniz mi? 이 질문들을 그 사람을 알아가는 질문들을 하면 할수록 시간은 길어집니다. Bu tarz soruları o kişiye sordukça vakit daha da uzuyor. 저희는 짧은 시간에 극대화되는 효율을 가져야 됩니다. Bizler kısa sürede o kişiyi ikna etmeye çalışmalıyız. 그러면 준베이가 저에 대해서 다 알고 있다면 필요한 질문들만 하겠죠. Tabii ki Cumbe eğer bize dair genel bilgileri biliyorsa sadece ihtiyacı olan şeyleri soracaktır, değil mi? 대화를 이어가기 쉽도록 이 사람의 훈에 대해서 다 알고 있기 때문에 필요한 질문들을 몇 개를 하고 바로 이어서 강의가 시작이 될 거예요. 자연스럽게. Doğal bir şekilde muhabbetin ilerleyebilmesi için Humbe'ye dair bilgileri öğrendikten sonra asıl sunumuna hemen geçebilir. 그러면 우리는 20분 동안 자기소개할 거를 약 5분에서 8분으로 줄일 수가 있다는 거예요. Yani biz 20 dakikalık bir karşıdakini tanıma süresini 5 dakikaya indirmiş oluruz. 근데 배가 쟤에 대한 이 프로필을 전달하지 않으면 시간이 너무 많이 지체가 돼버립니다. Ama eğer B kişisi C'ye dair bilgileri vermezse bu süre uzuyor.
그래서 여러분들이 이 프로필을 정확하게 A에게 전달해줘야 됩니다. Bu yüzden sizler bu tarz bilgileri A kişisine net bir şekilde aktarmalısınız aracı olacaksanız. 두 번째는 사전 프로모션입니다. İkincisi ön promosyon. 사전 프로모션이라고 돼 있는데 여기 지금 확성기가 보이시죠? Ve burada ön promosyon duyduğunuz zaman resmi görüyorsunuz değil mi? 이 사전 프로모션을 듣고 여러분들은 고민할 거예요. Ve sizler bunu duyduktan sonra bir düşüneceksiniz. 마스크 프로모션을 할까? 더마리얼 시카 세트 프로모션을 할까? 어떤 제품 프로모션을 하지? Maske mi yapsak, diğer ürünü mü yapsak, hangi ürünü acaba promosyon yapsak diye düşüneceksiniz. 근데 여기서 말하는 프로모션은 제품에 대한 프로모션이 아닙니다. Ama burada bahsettiğimiz promosyon ürün promosyonu değil. 바로 B가 C'에게 I에 대한 프로모션을 해야 돼요. B kişisi C kişisine A ile ilgili promosyon yapmalı. 유스라가 저에게 준에 대해서 프로모션을 하겠죠. Yusra bize Cümbe'ye dair promosyon yapmış olacak yani. 오늘 너를 만나실 분은 어떤 분이고 어떤 예전에 얼만큼의 돈을 벌었고 현재 어느 정도의 직급이 있고 정말 바쁘신 분인데 시간을 내셔서 너를 만나러 와주시는 거야. Bugün görüşeceğin kişi işte şu şekilde yaşayan, bu rütbeye gelmiş, daha önce bu işlerde çalışmış ve normalde çok meşgul biri. Fakat bu önemli biri bugün seninle görüşecek gibisi. 이분은 한국에서 정말 대단하신 분인데 지금 너를 만나기 위해서 튀르키예까지 와주신 거야. Bu kişi Kore'de normalde çok harika biri ve Türkiye'ye sadece seninle görüşmek için geldi. 근데 우리 많은 튀르키예 파트너들이 한국 리더가 왔을 때 이러는 경우가 있어요. Ama birçok ekip arkadaşımız Koreli sponsorlar Türkiye'ye geldiği zaman şöyle oluyor. 지나가는데 본인 지인의 가게에 그냥 들려버려요. Geçerken bir anda tanıdığının iş yerine ziyarete götürüyorlar. 그리고 이렇게 얘기합니다. Sonra şöyle söylüyorlar. 혹시 시간 돼? 지금 잠깐? Vaktin var mı şu an birazcık? 저 한국 리더 왔는데 잠깐 얘기하고 갈래? Benim Koreli liderim geldi. Biraz konuşur musun? 그러면 어떻게 될까요? O zaman nasıl bir sonuç çıkar? 그 가게에 있는 지인은 이러고 듣습니다. O iş yerinde olan akraba veya tanıdığı şu şekilde olur. 한국 리더는 그 사람을 설득하기 시작해야 돼요. Koreli bu kişiyi ikna etmeye çalışmalı diye düşünür. 정말 비효율적인 행동이에요, 그거는. Ve tamamıyla karşılaştırma bile yapılamayacak bir hareket bu. 갑작스럽게 잡히는 약속이 분명히 있을 수 있습니다. 그거를 다 뭐라 하는 이야기하는 게 아니라 그냥 지나가다가 이 가게 저 가게 들리면서 내 지인들한테 한국 리더를 소개시켜 주는 게 결코 좋은 건 아니에요. Tabii ki aniden tanıştırmamız gereken kişiler de olabilir. Bu hepsine söylenen bir şey değil. Fakat normalde de geçerken işte birçok iş yerine tanıdığımız var diye selamlaştırmak iyi bir şey değildir aslında. 정확한 약속 시간을 잡고 우리 한국 리더가 정말 바쁜 와중에 지금 튀르키예에서 12개의 지역들을 돌아다녀야 되는 와중에 우리 지역을 방문해 줄 수 있어. 널 만나기 위해서. 그러니까 너는 시간을 무조건 내야 돼. Bu kişilere özellikle bir yer, saat, tarih ayarlayıp belirtilen tarihte görüşülmesini ve bu Koreli liderin Kore'den Türkiye'ye geldiğini, 12 tane bölge ziyareti yapan yoğun biri olduğunu ve o toplantıya mutlaka katılması gerektiğini, kolay ulaşılamayan biri olduğu şeklinde aktarmalıyız. 정말 바쁜 분인데 내가 사정사정해서 이 시간을 만든 거야. Gerçekten çok yoğun biri. Ben çok fazla rica ettiğim için kabul etti demeliyiz. 그렇게 얘기하면 그 고객들이, 파트너들이, 팀원들이 뭐라고 생각할까요? Bu şekilde söylerseniz ekip arkadaşlarınız, müşterileriniz veya liderleriniz ne düşünür? 집중해서 들어야겠는데? Demek ki odaklanarak dinlemeliyim bunu. 근데 제가 이렇게 얘기해요. 터키 팀원들한테, 친구들한테. Ama ben Türkiye'deki arkadaşlarıma, ekip arkadaşlarıma şöyle söylüyorum. 다음에 또 올 거라서 이번에 안 되면 다음에 만나면 돼. Bir sonrakine tekrar geleceğim. Bu şimdi olmazsa bir sonrakine görüşürüz buyurun. 우리 한국 리더들은 1년에 한 3-4번씩 와. 걱정하지 마. 다음에 보자. Ya da şöyle söyleyenler de oluyor. Koreli liderlerimiz senede 3-4 defa geliyor. Şimdi olmadı bir sonrakine görüşürüz. 그러면 그들이 한국 리더를 바라보는 시선이 어떨까요? 한국에서 와준 사람들을 바라보는 시선이. Peki o kişilerin gözünde Kore'den gelen sponsorlar nasıl bir yerde olmuş olur? 1년에 4번 중에 내가 만나주고 싶을 때 한 번 만나주면 되는 사람이 되는 거예요. Demek ki o zaman onlar senede 4 defa geliyor. Bu 4 defa içerisinden bir defa görüşebileceğimiz biri. 제가 이것을 지금 한국 리더를
예로 들었지만 한국 리더뿐 아니라 튀르키예 리더부터 모든 사람들을 해당해서 하는 이야기입니다. Ben sadece Koreli liderleri, sponsorlara örnek verdim ama bu aslında Türkiye'deki liderler ve kendi aralarında da bu şekilde olmalıdır. 그래서 내 스폰서에 대한 프로모션을 엄청 해줘야 돼요. O yüzden sponsorumuza dair bu promosyonu oldukça fazlasıyla yapmalıyız. 근데 많은 분들이 거꾸로 하고 계세요. Ama birçok kişi bunu yapmıyor. 우리 지금 만날 쟤는 A한테 쟤에 대해 프로모션을 합니다. Bizim yapacağımız tek şey C'ye A hakkında promosyon yapmak olmalı. 지금 우리가 만날 쟤는 뷰티계에서 정말 대단한 사람이고 많은 소비자들이 있고 go객들이 있고 이 사람 엄청 대단한 사람이야. 훈, 너 진짜 제대로 가르쳐 줘야 돼, 이 사람한테. 라고 이야기합니다. Ve şöyle de söylenebiliyor. C kişisi işte güzellik alanında uzman, çevresi var, çok fazla müşterisi de bulunuyor. İşte mutlaka bu kişiyle görüşmelisin diye de söylenebiliyor. 근데 정작 쟤한테 아에 대해서는 아무 이야기를 안 해요. 한국 사람 와. Ama, ama ona benim hakkında hiçbir şey söylemiyor. Bir Koreli var, gel diyor sadece. 다른 분들은 모르겠지만 여기 계신 분들은 이제 이거를 정확하게 기억하시고 터키 이제 리더들과의 돌아다니면서 미팅을 할 때 적용을 하셔야 됩니다. Diğer kişileri bilmiyorum ama burada bulunan kişiler bir sonraki Türkiye programlarında bunu net bir şekilde anlamalı ve bu şekilde yapmalılar. 세 번째는 지켜야 할 선입니다. Üçüncüsü korunması gereken sınırlar. 그거는 아와 배 사이에 있어요. Bu ise A ile B arasında. 우리 뭐 예를 들어서 이거는 뭐 전 세계 공통인 것 같아요. 친해지기 위해서 제일 좋은 게 뭔 줄 아세요? Bu dünyanın genelinde böyle. Yakınlaşmak için ne gerekli biliyor musunuz? 남욕하는 겁니다. Tabii ki başkasının konuşmasını yapmak. 우스갯소리로 이런 소리가 있어요. Bazen de şöyle şeyler oluyor. 세 명이 앉아 있으면 절대 화장실 가지 마라. İşte 3 kişi varsa asla tuvalete gitmeyin. 화장실 가면 저 둘이서 내 욕한다. Çünkü tuvalete gidersen benim arkamdan konuşacaklar. 그래서 많은 사람들이 하는 실수 중에 하나가 내 옆에 있는 사람을 깎아내리면서 상대방과 친해지려고 합니다. Ve birçok kişinin yaptığı şey yandaki kişiyle iyi geçinebilmek için bir diğer kişinin arkasından konuşması. A가 쟤와 친해지기 위해서 배를 깎아내려요. A, C kişisiyle iyi geçinebilmek için B'nin önünü kesmiş oluyor. 준이 저한테 막 유스에 대한 욕을 해요. Cun Bey bana gelip Yusra'ya dair arkasından konuşuyor. 유스 우리랑 일할 때 이런 사람인데 거기서는 어떻게 해요? Yusra bizimle işte çalıştığı zaman böyle böyle biri, orada nasıl? 거기서도 그렇게 해요? Orada da mı böyle yapıyor? 그러면 후는 또 신나가지고 유스 욕을 합니다. O zaman Yusra da Hun Bey de şöyle düşünüyor. 그러면서 준과 훈이 친해져요. Ama bu sefer Hun ve Cun Bey iyi geçinmeye başlıyorlar. 근데 여러분들이 기억하셔야 되는 거는 훈이 사업을 시작하면 스폰서는 유스랍니다. Ama sizlerin hatırlaması gereken şey şu: Hun eğer işe başlarsa sponsoru Yusra olur. 파트너 앞에서 그의 스폰서를 깎아내리는 행동은 결코 해서는 안 되는 행동입니다. Ekip arkadaşının yanında sponsoruna dair iyi olmayan şeyler konuşmak kötü bir şeydir. 배를 띄워줘야 돼요, 같이. Ve bunu tamamıyla anlayışla karşılamamız gerekir. 유스라는 현재 너무 대단한 리더이고 우리 팀에서 진짜 전문가다 완전히 그런 사람이 또 당신을 소개한다니까 난 너무 기대가 됐다. 이런 식으로 배를 띄워줘야 됩니다. Ve bizler tam tersi örnek verecek olursak Yusra en iyi liderlerden veya bu konuda uzman biri diyerek aslında bizim o kişiye bu kişinin tanıtımını yapmamız gerekiyor. 그러면 배가 A한테 지켜야 할 선은 뭘까요? Peki B kişisi A'ya karşı hangi sınırı korumalı? 배가 강의 중간에 끼어들면 안 돼요. B kişisi sunum sırasında araya girmemeli. 제가 이런저런 질문들을 합니다. C kişisi sorular soruyor diyelim ki. A가 얘기하려고 하는데 배가 끼어들면서 막 자기가 얘기해요. A konuşmaya hazırlanırken B bir anda araya girip kendi söylemek istediğini söylüyor. 혹은 A가 이야기하고 있는데 배가 끼어듭니다. Ya da A kişisi diyelim ki konuşma sırasındayken B tekrar araya giriyor. 준베이, 훈베이는 돈에 대해서 관심 있지 건강에 대해서 관심 없어요. 돈 얘기해 주세요. Cun Bey, bu kişinin sağlıkla alakalı, parayla alakalı bir sorunu yok. Sağlıkla alakalı sorun var. Onu söyleyin diye giriyor araya.
갑자기 끼어들면서 아예 이야기를 끊어버려요. Bir anda araya girerek bütün konuşmayı aslında kapatmış oluyor. 그러면 제가 A를 바라보는 시선은 어떻게 될까요? Peki C açısından A kişisi onun gözünde nasıl olur? 뭐야? 저 사람 별거 아닌 사람이네. Demek ki bu kişi o kadar da önemli biri değilmiş. 혹은 또 A가 이야기를 하는데 가끔 틀리게 이야기할 때가 있어요. 분명히. Ya da A kişisi diyelim ki konuşurken arada bir hatalar da yapabilir. 30만 30만 매칭, 60만 60만 매칭, 150만 150만 매칭이라고 이야기를 합니다. Diyelim ki 300 bin 300 bin eşleşme, 600 bin 600 bin eşleşme, 1,5 milyon 1,5 milyon eşleşme dedi. 하지만 우리는 70만 70만 매칭이죠. Ama bizler 700 bin 700 bin eşleşiyoruz değil mi? 그러면 바로 끼어듭니다. O zaman hemen tekrar araya giriyor. 준베이, 알트가 아니라 예디예요, 예디. Cün Bey 600 değil 700 bin. 그러면 제가 R을 어떻게 바라볼까요? Peki C kişisi A'yı tekrar nasıl görür? 저 사람도 모르는 사람이네, 잘. Demek ki bu kişi de çok iyi bilen biri değilmiş der. 언제든지 틀렸던 부분은 나중에 바로잡아 줄 수 있기 때문에 그 순간만큼은 기다리고 있어야 됩니다. Bu hata yapılan kısmı mutlaka daha sonra düzeltilebilir fakat sonuna kadar dinledikten sonra daha sonra düzeltilmelidir. A와 B 사이에 지켜야 할 선을 지켰을 때 이 미팅은 훨씬 더 순조롭게 이어집니다. A ve B kişisi birbirlerine karşı sınırlarını korudukları zaman bu görüşme olumlu bitmiş olur. 다음은 네 번째는 주변 정리입니다. Dördüncüsü çevre düzenlemesi. 주변 정리 뭘 얘기할까요? Peki çevre düzenlemesi nedir? 우리 튀르키예 분들 이제 깜짝 놀랄 이야기입니다. Bu Türklerin çok şaşıracağı bir konuşma olacak. 담배를 강의 도중에 피시면 안 됩니다. Hemen sigara içilmemelidir. 절대 안 됩니다. Asla yapmamalısınız. 화장실을 가거나 담배를 피고 싶을 때는 강의가 시작되기 전에 미팅이 시작되기 전에 해야 됩니다. Tuvalete gitmek veya sigara içmek gibi ihtiyaçlarınız varsa sunum öncesinde veya molada gitmelisiniz. 그리고 휴대폰을 진동으로 바꿔야 됩니다. Ve telefonunuzu titreşime almalısınız. 더 좋은 거는 휴대폰을 가방 안에 넣어 놓게 하세요. En iyisi telefonu tamamen kapatmak. 왜냐면 옆에 있는데 진동 울리면 여러분들 어때요? Çünkü yanınızda biri var diyelim ki bir anda titreşime giriyor. Yandaki ne yapar? 막 보고 싶어 미칠 것 같아요. Bakmak için delirirsiniz değil mi? 그러니까 휴대폰이 안 보이는 곳으로 뒤집어 놓거나 아니면 가방 안에 넣어 놓는 게 제일 좋고 Bu yüzden telefonunuzu görmeyeceğiniz bir yere ya da ekranı ters çevirecek şekilde koyun. 제에게 꼭 그 이야기를 하셔야 됩니다. Ve C kişisine de bunu mutlaka söyleyin. 담배 지금 빨리 피고 너 너무 담배 피고 싶을 것 같으면 지금 2개 펴. Ve ona eğer çok sigara içmek istiyorsan hemen iç ya da 2 tane iç. 그러고 나서 딱 1시간만 참아. Daha sonra 1 saat sadece dayan. 딱 1시간 동안만 담배 참고 강의에 집중해. 1 saat boyunca sigara içme, buna dayan ve sunuma odaklan deyin. 근데 우리 많은 파트너들이 강의하고 있는 도중에 담배 피러 나가거나 혹은 앉아서 담배 피면서 강의를 듣거나 그거는 충분히 튀르키예 문화에서 이해할 수 있습니다. Fakat bizim ekip arkadaşlarımızın içerisinde de sunum sırasında sigara içme veya sunumu dinlerken sigara içme gibi alışkanlıkları var. Bu Türkiye'nin bir kültürü olduğu için bunu anlayabiliyorum. 하지만 제가 전 일요일 강의 때 한번 말씀드렸지만 우리는 애터미 문화를 따라야 됩니다. Fakat ben bir önceki pazar toplantımızda şunu söylemiştim. Bizler atomi kültürünü takip etmeliyiz. 제가 말하는 거는 서로 간의 예의를 지키자는 거예요. Benim söylemek istediğim şey birbirimize karşı anlayışlı olmamız. 그래서 담배나 화장실을 가거나 휴대폰 진동은 미팅하기 직전에 모든 것들을 해결해 놔야 됩니다. Bu yüzden sigara içme veya lavabo ihtiyaçlarıyla telefonu titreşime alma mutlaka toplantıdan önce yapılmış, bitmiş olmalı. 그리고 더 좋은 것들 중에 하나는 제가 튀르키예에서 느꼈던 것 중에 하나인데 추천드리고 싶어요. Ve bundan çok daha iyisi benim Türkiye'yi gezerken fark ettiğim şeylerden biri. 서버에게 가서 서빙하시는 분들께 가서 우리 자리에는 커피를 다 마시거나 차이를 다 마셔도 가지러 오지 말라고 얘기를 해야 됩니다. Türkiye'de olduğunuz zaman özellikle bir sunum sırasında bir kafe gibi bir yerdeyse garsona gidip bizim kahve veya içecek servislerimiz bittikten sonra sunum sırası boyunca gelmeyin demelisiniz.
항상 miting에 좀 집중이 들어오려고 하면 와서 çay 가져가 다 마셨어요? çay 가져갈게요 하면 우리는 또 같이 나눠줍니다 이렇게. Ve tam böyle sunuma odaklanacak noktasındayken bir anda geliyorlar, bardakları alıyorlar, işte tekrar çay getirelim mi diye soruyorlar ve bütün toplantı dağılıyor 그 순간 집중력이 깨집니다. ve bütün odak gitmiş oluyor. 또한 주변 정리를 해야 되는 게 어디냐면 우리가 식당이나 카페에서만 미팅을 하는 게 아니라 집에서 미팅을 할 때도 많아요. Ve bu sadece kafede veya başka bir yerlerde yaptığımız sunumlar değil, evde de var düzenlememiz gereken şeyler. 우리 튀르키예는 또 전기밥솥을 쓰는 집은 많지가 않잖아요. Türkiye'de de bu elektrikli düdüklü tencere tarzı şeyler kullanan var mı bilmiyoruz. 전기밥솥 대신 여러분들은 차이를 생각하시면 됩니다. Siz bu pilav makinesini çay makinesi olarak düşünün. 우리 튀르키예 리더들이 차이잔이 비는 거를 못 봐요. Türkiye'dekiler bu çaycıları görmüyorlar. 차이잔이 비는 순간 부엌으로 가서 차이를 가지고 와가지고 또 따라줍니다. 막. Fakat çaycıyı gördükleri an mutfağa hemen gidip tekrar bir çay doldurmaya gidiyorlar. 집에 앉아 있을 때 제일 많이 듣는 소리가 차이입니다. Ve evde oldukları zaman en çok duyduğumuz şey çay kelimesi. 그러면 저는 또 evet 차이 합니다. Ben de tabii ki evet bir tane çay alayım diyorum. 근데 우리 1시간 동안 차이 안 마신다고 문제 안 일어납니다. Ama bir saat boyunca çay içmesek hiçbir şey olmaz. 아니면 애초에 한 이 정도 사이즈의 컵에 차이를 준비해 주세요. Ya da arada sadece ufak bir miktarda hazırlayabilirsiniz. 그리고 강아지나 고양이가 있는 경우에는 다른 방에 격리시켜놔야 됩니다. Ve eğer evinizde kedi veya köpek varsa başka bir odaya bırakın. 우리 고양이만 보면 모든 걸 잃어버리는 분들도 있어요, 리더 중에. Liderlerimiz arasında kedi gördüğü zaman her şeyini unutan kişiler var. 중요한 이야기 하다가도 고양이만 보면 아! 이러고 튀어가는 사람이 있습니다. Çok önemli bir şey o konuşurken kedi görünce bir anda aa diye bağırıp gidenler de oluyor. 그래서 고양이들 같은 경우도 방에 넣어놓고 강아지도 방에 넣어놓고 그리고 또 하나는 아이가 오는 시간과 겹치지 않게 미팅 시간을 잡아야 됩니다. Ve bu yüzden kedi veya köpeğiniz varsa başka bir odaya bırakın. Çocuklar da varsa çocukların olmadığı bir yere geçmeye çalışın. 이 사소한 행동 하나하나가 미팅의 질을 높여주기 때문에 꼭 지켜야 합니다. Bu bütün bahsettiğimiz şeyler birer birer toplantının verimini arttıracağı için bunlara uymalısınız. 그리고 정리와 정돈도 해야 됩니다. Düzen, toparlama ve odaklanma da yapmalısınız. 아까 주변 정리 우리 했는데 뭔 또 정리와 정돈을 해야 되냐? Az önce biz zaten etrafı düzenledik. Şimdi neyin düzenleyeceğiz diye sorabilirsiniz. 여기서 말하는 정리와 정돈은 모든 이제 앉는 자리부터 모든 것들을 이야기하는 거예요. Burada bahsettiğimiz düzenleme oturduğumuz yerden her şeyi kapsayan bir düzenleme. 우리가 커피 머신이 있는 옆자리에 자리를 잡아버려요. Bazen mesela sunum yapılan yerlerde, kafelerde hemen kafe hazırlanan yerde ayarlanabiliyor toplantı kısımları. 그럼 미팅하고 있는데 옆에서 계속 무슨 소리가 납니까? Biz toplantı yaparken yanda ne ses geliyor? 조금 가장돼서 말하면 Biraz şu şekilde söyleyecek olursam az önceki gördüğünüz gibi bir buhar sesi 커피를 가는 소리가 계속 나요, 옆에서. ve sürekli kahve hazırlama sesleri geliyor. 너무 시끄러워서 미팅에 집중이 안 됩니다. Çok gürültülü olduğu için toplantıya odaklanamıyoruz. 혹은 입구 옆에 자리를 잡게 되면 Ya da hemen girişte bir yer ayarlandığı zaman 사람이 옆에서 계속 왔다 갔다 해. sürekli insanlar gelip gidiyor. 자꾸 시선이 뺏기게 됩니다. İster istemez sürekli bakış o tarafa gidiyor. 동일한 의미로 화장실 옆에 자리를 잡아도 화장실을 왔다 갔다 하는 사람들에게 시선이 뺏기게 돼요. Aynı şekilde tuvaletin yanında olduğu zaman da gelip gidenlerden dolayı dikkat dağılmış oluyor. 그래서 우리는 미리 전날이나 혹은 내가 아는 카페를 장소로 잡아야 돼요. Bu yüzden bizler bir gün önce gidip bunlara bakmalı veya bildiğimiz bir kafe varsa oraya gitmeliyiz. 그리고 쟤를 만나기 전에 배가 먼저 도착해 있어야 됩니다. Ve eğer C kişisi oraya gidecekse B kişisi ondan önce orada olmalı. 예를 들어 보겠습니다. Bir örnek verelim. 여기 카페 지도가 있어요. 장소에. Burada gördüğünüz şey kafenin bir haritası. 여기 숫자가 있죠.
1, 2, Burada 3, rakamlar 4, var. 5, 6, 7. Rakamları görüyorsunuz. 이 자리들 중에서 어디가 가장 앉기 좋은 자리일까요? Sizce burada bu masalardan en iyi oturma yeri hangisidir? 어딜까요? Neresidir? 지금 뭐 빌도 나오고 알트도 나오고 여러 개 나오고 있습니다. 막 배시도 나오고 돌트도 나오고 우츠도 나오고 이끼도 나오고 온배시도 나오고 뭐다 나오고 있습니다. Şu an bütün rakamlar çıktı. 1번과 4번 자리가 가장 좋은 자리입니다. 1 ve 4 numara en iyi oturma alanı. 왜냐면 가장 구석지고 커피 머신에서도 멀고 Çünkü hem en uzakta hem de kahve makinelerinin de uzağında bir yer. 입구에서도 멀고 Girişe de uzak, 화장실에서도 멉니다. lavaboya da uzak. 가장 먼 자리에서 우리가 방해받지 않는 곳에서 앉아야 됩니다. En uzak yerde, rahatsız edilmeyecek yerde oturmamız gerekir. 그러면 우리가 1번과 4번 자리에 그냥 아무렇게나 앉으면 될까요? Peki bizler 1 ve 4 numaralı yere öylesine mi oturmalıyız? 이것도 앉는 자리가 있습니다. Burada da yine dikkat etmemiz gereken bir yer var. 여기 1번 자리를 가지고 왔을 때 Burada 1 numaralı masa olduğunu düşünün. 아가 이 벽을 등지고 앉아야 됩니다. A kişisi duvar tarafta oturmalı. 왜 그럴까요? Neden sizce? 왜냐면 우리는 시선을 뺏기지 않아야 하기 때문입니다. Çünkü bizler dikkati başka yere çektirmemeliyiz. 배와 제의 자리에서 아를 바라보면 벽밖에 보이지가 않아요, 뒤가. B ve C masanın karşısında oturduğu zaman arka tarafı göremiyorlar. 그러면 벽만 보니까 한마디로 앞밖에 안 보이는 거예요. Yani karşılarında duvar olduğu için sadece karşılarındaki kişiyi görebiliyorlar. 근데 만약에 아 자리에 제가 앉아버린다. Ama diyelim ki A'nın yanında C oturuyor. 그러면 쟤는 여기를 다 쳐다보고 있는 거예요. O zaman C kişisi bütün alana bakmış oluyor. 뒤에서 사람이 돌아다니고 움직이고 커피 쏟고 애기 뭐 하고 뭐 다 보고 있는 거예요, 그냥. Bu yüzden arkadan biri gelip gittiği zaman, bir çocuk olduğu zaman ya da bir kahve yapıldığı zaman C kişisinin ister istemez dikkati oraya kayıyor. 그래서 우리는 항상 아가 이 자리에 배와 제가 여기에 앉아야 됩니다. Bu yüzden A kişisi her zaman karşıda, B ve C diğer tarafa sırtı dönük şekilde oturmalıdır. 아가 왜 구석에 앉아야 될까요? A kişisi neden orada oturmalı? 아가 여기 앉으면 안 될까요? 이 1번 자리에서? A sizce hemen C'nin karşısında mı oturmalı? 왜 안 되냐면 옆에 있는 7번 자리에도 결국에는 손님들이 있어요. Neden orada oturmamalı? Çünkü yan taraftaki 7 numaralı masaya da birileri gelebilir. 아가 여기 앉아 있으면 쟤는 이쪽 방향으로 바라봅니다. Ama A duvar kısmında oturursa C o kısma doğru bakar. 그럼 자연스럽게 7번 자리에 대한 시선이 조금은 차단이 많이 돼요. Ve doğal olarak 7 numaralı masaya ilgi az daha kaymamış oluyor. 그렇기 때문에 배와 제의 자리는 바뀔 수 있지만 아의 자리는 꼭 구석진 곳으로 들어가야 된다는 겁니다. B ve C'nin yeri değişebilir fakat A kişisi her zaman köşede olmalıdır. 근데 만약에 내가 쟤보다 늦게 왔어요, 배가. Ama diyelim ki B kişisi C'den daha geç geldi. 제가 6번 자리에 앉았습니다. C de geldi 6 numaralı masaya oturdu. 그럼 어떻게 할 거예요? O zaman ne yapacağız? 그래서 우리는 항상 쟤보다는 무조건 먼저 도착해 있어야 돼요. O yüzden bizler her zaman C kişisinden önce varacağımız yere gitmeliyiz. 아와 배가 만나서 쟤를 기다리는 게 아니라 배와 쟤가 만나서 아를 기다려야 됩니다. Ve A ve B önden gidip C'yi beklememeli. B ve C önden gidip A sonra gelmeli. 여태까지 별거 아니라고 생각했던 것들일 수도 있지만 지금부터 이 법칙들을 지키면서 미팅을 해봤을 때 더욱 좋은 효과가 날 거라고 제가 확신을 드립니다. Şu ana kadar önemsenmeyen bir konuydu. Fakat bu saatten sonra buna önem vererek yaptığınız zaman farkını siz de göreceksiniz. 여섯 번째는 메모와 경청입니다. Altıncısı not almak ve dikkatle dinlemek. 배가 노트와 필기구를 가지고 옵니다. B kişisi not defterini ve kalemini getirmeli. 쟤는요? Peki C? 쟤는 안 가지고 오고 배만 가지고 와서 노트와 필기를 해요. C getirmedi ama sadece B kişisi getirdi ve sadece o dinleyip not alıyor. 그리고 배는 쟤에게 물어봅니다. Sonra B C'ye soruyor. 너 노트 안 챙겼어? Sen not defterini getirmedin mi? 당연히 안 챙기죠. Tabii ki getirmez.
B가 챙겨줘야 됩니다. 제 노트까지도. C kişisinin not defterlerine kadar B kişisi sorumluluğunu almalı. 근데 B가 자기가 노트 가져왔는데 제가 안 가지고 온 걸 봐요. Ama B kişisi kendisi getirmemiş ama C'nin getirdiğini görüyor 그리고 C'에게 자기 노트를 줍니다. ve C'ye kendi notunu veriyor. 그리고 B는 필기를 안 해요. Ama B kişisi not almıyor 필기를 안 하고 있으니까 점점 심심해져요. ve not almadığı için de yavaş yavaş sıkılmaya başlıyor. 그래서 나도 모르게 휴대폰에 들고 있습니다. Ve biz de bilmeden elimiz telefona gider tabii ki. 아까 전보다 더 최악입니다. Ve az önceki durumdan çok daha kötü bir durum bu. B는 C'의 노트까지 챙겨 오셔야 됩니다. B kişisi C'nin not ve kalemine kadar bunları alıp gelmeli 필기구도 챙겨 오셔야 됩니다. ve kalem de getirmeli. 메모를 하면서 들을 때에 가장 효과적으로 들을 수가 있어요. 집중해서 들을 수 있어요. Ve en iyi akılda kalıcı şekilde dinlerken not almalıdır. 그럼 C'에게 뭐라고 이야기하면서 메모를 하라고 할까요? Peki C'ye ne söyleyip neleri not almasını söylemeliyiz? 너 이거 중요한 강의니까 무조건 집중해서 들으면서 노트해. Kendisine bunun çok önemli bir sunum olduğunu ve mutlaka odaklanarak dinlenmesi gerektiğini söylemeliyiz. 그렇게 이야기하면 절대 노트 안 합니다. Ve eğer böyle söylemezseniz asla not almazlar. 정확하게 이렇게 얘기를 하셔야 돼요. Net bir şekilde bunu böyle söylemelisiniz. 네가 들으면서 궁금한 게 생길 거야. 근데 지금 질문할 수 없으니까 노트에 적으면서 궁금한 것들을 적어놔. Ve sunumu dinlerken merak ettiklerin olacak. Fakat sunum sırasında soramayacağın için not al, bittikten sonra soralım. 그리고 강의가 끝난 후에 질문을 해. Ve sunum bittikten sonra bunu o kişiye yöneltelim. 너 내가 확신하는데 안 적어놓으면 분명히 까먹는다. Ve ona da eğer not almazsan mutlaka unutursun diyeyim. 그렇게 이야기하고 본인은 노트를 필기를 안 하고 있으면 될까요? Peki bu şekilde söyleyip kişinin kendisi not almazsa olur mu? 쟤보다 훨씬 열심히 필기를 하셔야 돼요. C kişisinden çok daha fazla not almaya çalışmalı. 내가 알고 있는 내용이라도 노트를 하셔야 됩니다. Bildiği bir şey bile olsa not almalı. 왜냐하면 쟤는 B를 보고 따라합니다. Çünkü C kişisi B'ye bakıp onu takip eder. B가 R을 무시하면 쟤는 R을 무시합니다. Eğer B kişisi A'yı küçümserse C de küçümser. B가 이 미팅을 중요시 여기지 않으면 쟤도 이 미팅을 중요시 여기지 않습니다. Eğer B kişisi bu toplantılarda olmazsa C kişisi de katılmayacaktır. B가 노트를 하지 않으면 쟤는 절대 노트를 안 합니다. Eğer B not almasa C asla almaz. 그래서 B가 먼저 열심히 노트를 하면서 집중하는 모습을 보여줬을 때 제가 따라합니다. Bu yüzden B kişisi not alarak kendi en çok çalıştığı halini göstermeli ki C kişisi de onu takip etsin. 근데 또 이런 분들도 있어요. 이거는 또 조금 참고로 말씀을 드리면 Fakat şöyle kişiler de var. Belki bu ağır olabilir. 우리가 미팅을 하고 있는데 이 모습을 너무너무 기록으로 남기고 싶은 거예요. Bizler bu toplantıları yaparken bazen bunları kaydetmek istiyorum. 이 미팅하는 모습을 내 팀원들한테 너무너무 보여주고 싶은 거예요. Toplantı yaptığınız bir haliniz var diyelim ki ve bunu ekip arkadaşlarınıza göstermek istiyorsunuz. 강의하고 있는 도중에 Fakat sunum sırasında 갑자기 휴대폰을 옆에 열면서 이렇게 혼자 찍어요, 열심히. 셀카로. bir anda selfie çekmeye başlıyorlar. 정말 방해됩니다. Bu kesinlikle çok bölücü oluyor. 뒤에서 조용히 찍거나 아니면 강의가 끝난 후에, 미팅이 끝난 후에 노트한 것들을 들고 이렇게 찍어도 충분히 가능합니다. Toplantı bittikten sonra veya çok sessiz bir şekilde not defterlerinizi göstererek çekmeniz daha iyi olacaktır. 강의하고 있는데 옆에 와가지고 막 이렇게 사진 찍고 막 찍고 하고 있으면 그거는 강의를 방해하는 일이기 때문에 결코 해서는 안 됩니다. Bu yüzden bir sunum anlatıldığı zaman sunum sırasında gelip fotoğraf çekmeye çalışmak veya yakınından, sağından, solundan çekmeye çalışmak yapılmamalı. 일곱 번째는 클로징 멘트입니다. Yedincisi kapanış cümlesi. 클로징 멘트는 저희가 결국 이런 미팅들을 하는 이유는 딱 하나입니다. 초대하기 위해서예요. Bizlerin bu toplantıları yapmasının amacı davet etmek. 근데 나는 센터가 없는데? Ama benim bir merkezim yok. 나는 모일 사람이 없는데? Ya da benim toplayacağım kişiler yok. 그게 문제가 될까요? Sizce bu bir sorun mudur? 현재 이스탄불에서도 그리고 각 지역에서
센터가 없고 a무것도 없음에도 불구하고 매월 한 번 혹은 매주 한 번씩 세미나를 개최하고 있는 리더들이 있습니다. Şu anda herhangi bir merkez olmasa bile her hafta sunumlar veya toplantılar yapan liderler de var. 없다고 핑계 대지 말고 만드시면 됩니다. Olmadığı için bahane üretmeyin, siz bunu yapın. 우리 지역에 초대할 곳이 없으면 초대할 곳을 만드시면 돼요, 여러분. Eğer bulunduğunuz yerde davet edeceğiniz biri yoksa oluşturmaya çalışın. 근데 초대하실 때 질문을 이렇게 하시는 분이 있어요. Ama davet ettiği zaman şöyle soru soranlar da olacak. 너 이날 올 수 있어? Sen bugün gelebilir misin? 그러면 뭐라고 할까요? O zaman ne der bu kişi? 이 사람은 나에게 선택지를 두 가지를 줬어요. Demek ki bu kişi bana iki tane seçenek sundu. Yes or no. Evet ya da hayır. 그러면 저는 당연히 이렇게 대답할 거예요. Ben o zaman şöyle cevap veririm. hayır 유주기는 그날은 내가 못 갈 것 같아. Ben o gün gelemem derim. 미안해, 다음에 기회가 된다면. Özür dilerim. Bir sonrakine vaktim olursa. Yes or no. 한마디로 부정의 대답이 나올 수 있는 질문을 하시면 안 됩니다. Hayır veya evet şeklinde cevap alabileceğiniz şeklinde soru sormayın. 우리는 선택할 수 있게 해줘야 돼요. Bizler seçenek sunmalıyız. 예를 들면 제가 아다나 지역에 살고 있는 리더입니다. Diyelim ki ben Adana'da yaşayan bir liderim. 1월 10일에 아다나 원데이 세미나가 있고, 그리고 1월 며칠에 한국 리더들이 오는 미팅이 있고, 1월 며칠에 뭐가 있어? 이 셋 중에 너 언제 가능해? 10 Ocak'ta genel merkezin semineri var. Şu tarihte Koreli sponsorlarımızın geldiği bir toplantı olacak veya burada şöyle bir toplantı var. Sen bu üçünden hangisine gelebilirsin? 그럼 여기 선택지에는 no가 있나요? Peki bu seçeneklerin içinde hayır cevabını alabilir miyiz? 그러면 그분들이 꼭 스케줄을 봅니다. Onlar o zaman hemen gidip programa bakıyorlar. 그리고 이야기합니다. 이날은 안 될 것 같고, 이날은 아직까지는 뭐가 없는데, İşte bugün olmaz ama şu gün şu tarihe henüz bir şey yok. 그럼 우리는 그때를 놓치시면 안 돼요. O zaman bizler bunu kaçırmamalıyız. 오케이, 그럼 그날. Tamam, o zaman o gün 그리고 ayarlıyoruz 체크를 해야 됩니다. 서로 휴대폰에. ve daha sonra telefondan bunu kontrol ediyoruz. 그래서 우리는 항상 질문을 할 때 부정이 나오는 질문을 하시면 안 돼요. 부정의 대답이 나올 수 있는 질문. O yüzden bizler her zaman soru sorduğumuz zaman olumsuz cevap alabileceğimiz sorular sormamalıyız. 선택할 수 있는 선택지를 줘야 됩니다. Onlara sadece seçim yapabilecekleri seçenekler sunmalıyız. 그리고 클로징 멘트는 리더한테 한국 리더에게 맡기시면 안 되고 본인이 하셔야 돼요. Ve kapanış cümlesini Koreli lidere bırakmamalı, kendiniz yapmalısınız. 본인이 이 미팅을 마무리는 주도적으로 이끌어 가셔야 됩니다. Ve kendiniz bu toplantının kapanışını yapabilmeli hale gelmelisiniz. 여러분 오래 기다리셨습니다. 마지막입니다. 후속 조치와 후속 관리입니다. Sonuncusu takip ve takip yönetimi. 후속 조치와 후속 관리 뭔가 비슷한 것 같잖아요. Takip ve takip yönetimi aynı gibi 하지만 정확하게 다릅니다. ama çok farklı. 후속 조치는 follow up이고 후속 관리는 follow through입니다. Takip dediğimiz şey follow up, takip yönetimi ise follow through olarak geçiyor. 그게 무슨 말이냐면 후속 조치는 미팅이 끝난 후에 48시간 이내에 진행되어야 되는 겁니다. Bunun anlamı şu, ilk takipte toplantıdan sonra 48 saat içerisinde yapılmalı. 이것은 미팅뿐 아니라 제품에 대해서도 주문에 대해서도 다양한 것에 해당되는 것이 후속 조치입니다. Bu sadece bir toplantı değil, bu bir ürün önerme olabilir, bir ürün anlatma veya herhangi bir şey söylemekle de ilgili olabilir. 내 파트너가 더마리얼 시카 세트 제품을 샀습니다. Ekip arkadaşımız Dermaria Sika seti aldı. 집에 도착을 했어요. Eve gitti 48시간 이내에 전화를 해야 됩니다. ve o kişiyi 48 saat içerisinde aramamız gerekir. 제품을 썼는지 안 썼는지 Ürünü kullanıp kullanmadığını, 체크를 하셔야 됩니다. bunu kontrol etmeliyiz. 체크가 끝나서 제품을 썼다고 하면 그로부터 또 48시간 이내에 전화를 해야 됩니다. Eğer kontrol ettik, kullandığını söylüyorsa bir sonraki 48 saat içerisinde tekrar sormalıyız. 근데 또 이렇게 질문하시는 분들이 있어요. Ama şöyle soranlar da oluyor. 제품 써보니까 어때? Ürünü kullandın, nasıldı? 그러면 뭐라 대답할까요? O zaman nasıl cevap verirler? 내 입에서는 긍정의 대답이 나올 수도 있겠지만 부정의 대답이 나올 확률이 더 높습니다. Benim ağzımdan olumlu bir yanıt da çıkabilir fakat olumsuz yanıt da çıkabilir o zaman.
왜냐면 사람은 일단 첫 번째로는 부정적인 생각이 먼저 떠올라요. Çünkü insanlara bir şey sorduğunuz zaman ilk önce gelen şey olumsuz olandır. 어때라고 질문을 하면 뭐가 안 좋았는지부터 생각을 하게 됩니다. Ve nasıl diye sorduğunuz zaman öncelikle neyin iyi olmadığını düşünürler. 그러면 우리는 뭐라 질문해야 될까요? Peki biz nasıl sormalıyız soruyor. 제품 발라보니까 어떤 점이 좋았어? Ürünü kullandın, hangi kısmı hoşuna gitti? 제품 발라보니까 뭐가 좋아진 것 같아? Ya da ürünü kullanıyorsun, sence neler iyileşti sende? 그러면 사람들은 생각해요. 좋은 것에 대한 고민을 해요. O zaman insanlar iyi olan şeyleri düşünmeye başlıyor. 이 제품은 향이 좀 좋았던 것 같은데? İşte bu ürünün kokusu güzel gibiydi. 이 제품은 발림성이 되게 좋았던 것 같은데? Ya da bu ürünün sürmesi çok güzeldi, kolaydı. 긍정의 대답이 나올 수 있는 질문을 하셔야 됩니다. Olumlu bir şekilde cevap alabileceğimiz sorular sormalıyız. 미팅도 마찬가지입니다. Toplantılar da aynı şekilde olmalı. 미팅이 끝나고 48시간 이내 전화하셔서 어떤 미팅 중에 어떤 점이 새로웠어? 어떤 점이 제일 좋았어? 라는 질문을 해야 돼요. Toplantılardan sonra 48 saat içerisinde arayıp toplantının hangi kısmını daha çok beğendin ya da toplantıyı dinledin, yeni bir şeyler öğrenebildin mi gibi sorular sormalıyız. 이 질문이 48시간 이내가 왜 중요하냐면 그 사람들이 이 Peki, 미팅에 대한 내용을 까먹지 않기 때문입니다. neden 48 saat önemli? Çünkü bu kişilerin toplantıya dair veya diğer şeylere dair unutmamaları için. 미팅에 대한 내용이 내 머릿속에 있을 때 다시 한번 상기시켜줘야 돼요. Toplantıya dair içerikler henüz unutulmamışken tekrardan yeniletmek, güncelletmek gerekir. 그러면 후속 관리는 뭘까요? Peki takip yönetimi nedir? 그 사람이 고민하다가 아직은 때가 아닌 것 같아서 자기는 아직은 사업을 안 하고 싶대요. Bu kişi düşündü fakat daha sonra henüz iş yapabilecek durumda olmadığını söyledi. 그럼 우리는 어떻게 해야 돼요? Peki biz ne yapmalıyız? 오케이, 네 아니네, 땡. Tamam, o zaman sen değilmişsin. 다음 Sıradaki, 사람. bir sonraki 넌 아니야, 넌 땡. 내 인생에서 끝이야, 너는 이제. 나 거절해, 감히? ve sen artık tamam yapmayacağım dedin. Beni reddettin. Sen artık bittin. Red. 네가 어떻게 나한테 감히 그럴 수 있어? Sen nasıl beni reddedersin? 내가 너한테 어떻게 해줬는데? Ben sana ne kadar iyi davrandım. 그게 아니라 Böyle değil. 인정해주고 기다려줘야 돼요. Kabul edip beklemeliyiz. 그 사람은 지금 때가 아닌 거예요, 그냥. O kişi için sadece henüz vakti değil 분명히 때가 옵니다. ve mutlaka bir vakti gelecek. 준베이가 저한테 애터미 사업을 시작할 때 그날 바로 저한테 얘기를 했어요. Cun Bey atom işine başladığı gün bana hemen söyledi. 나 애터미라는 거 할 건데 선택했는데 같이 하자, 훈. Ben Atomi'yi seçtim ve birlikte seçim yapalım Hun dedi bana. 회원가입 해줬어요. Üye oldum 하고 싶어서 한 게 아니라 해줬어요, 그냥. ama yapmak istediğim için değil, sadece öylesine. 그러고 나서 준베이가 1년 동안, 2년 동안 저를 기다려줬어요. Fakat sonra Cun Bey beni 1 yıl, 2 yıl bekledi. 강요하지 않고 저에게 꾸준히 애터미에 대한 긍정적인 이야기들을 하면서 기다려줬어요. Ve beni reddetmedi. Sadece Atomi'ye dair iyi şeyler söyleyerek sadece beklemiş oldu. 2년을 기다리고 후속 관리를 했더니 때가 왔습니다. 2 yıl boyunca bekledi ve takip yönetimini yaptıktan sonra zamanı geldi. 훈이 먼저 미쳐가지고 나 하고 싶다고 나 좀 시켜달라고 난리를 쳤습니다. Ve Hun kendisi delirdi. Önce kendisi gidip ben bunu yapacağım deyip aslında o başladı. 애가 셋인 아빠가 일까지 그만두고 애터미 하겠답니다. Ve 3 çocuk babası işini bırakıp Atomi yapacağım demeye başladı. 때 모두에게 때가 다 다르기 때문에 우리는 후속 관리를 하면서 그들을 기다려주고 꾸준히 애터미에 대한 노출, 긍정적인 이 생각들을 심어주기만 하면 됩니다. Herkesin vakti farklı olduğu için bizler takip yönetimini yaparak her zaman onlara Atomi'ye dair olumlu şeyler söyleyip sadece onların vaktinin gelmesini beklemeliyiz. 그렇게 했을 때 우리 밑에 우리가 했던 모든 과정들이 정말 결과를 맺는 거라고 생각이 됩니다. Ve bu şekilde yaptığınız zaman o zaman altlarınızda sonuçlar doğmaya başlıyor. 참 애터미는 신기한 것 같아요. Atomi ilginç gibi. 우리 애터미 8개명, 애터미에 그 A 코어가 있고 성공의 8단계가 있죠. Atomi'de hem başarının 8 adımı hem de 8 çekirdek kuralı var değil mi? 그리고 호일러의 8개명도 있습니다. Ve Euler'ın da artık 8 kuralı var. 우리는 8개만 딱 잘하면 무조건 성공한다는 거예요.
Biz sadece 8 tane şey yaptığımız zaman mutlaka başarılı olabileceğiz. 거기다가 애텀이라는 강력한 도구를 가지고 여러분들이 Ve buna bir de Atomi'nin aracılığıyla başlıyoruz. 호일러의 ABC 법칙을 따르면서 Euler'ın ABC kuralını da takip ederek 호일러의 8계명을 그대로 진행하면 ve Euler'ın 8 kuralını olduğu gibi gerçekleştirirseniz 분명히 여러분들의 사업에 긍정적인 반응들이 일어날 거라고 확신합니다. mutlaka sizin işinizde olumlu şeylerin karşınıza çıkacağınızdan eminim. 오늘 여러분들이 들으신 걸 가지고 행동하지 않으면 아무 일도 일어나지 않습니다. Bugün dinlediğimiz şeylerden sonra eğer bunları harekete geçirmezseniz hiçbir şey olmayacak yine. 너무 좋은 여러분들은 조건을 갖췄어요. Sizler çok güzel bir şarta sahipsiniz, koşula sahipsiniz. 지금으로부터 6일 뒤에 그리고 10일 뒤에 한국 리더들이 옵니다. Bundan 6 gün sonra ve 10 gün sonra Koreli liderleriniz gelecek. 오늘 배운 거를 써먹을 수 있는 시간들이에요. Ve bugün öğrendiğiniz şeyleri kullanabileceğiniz bir vakit elde edeceksiniz. 여러분들의 것으로 만들 수 있는 시간입니다. Ve tam olarak sizinkini yapacağınız bir vakte sahipsiniz. 그 시간들을 적극적으로 활용하셔서 여러분들의 사업에 더 큰 성공이 다가오기를 바라겠습니다. Ve bunları aktif bir şekilde kullanmaya başlamanızı ve işinizde başarılı olmanızı dilerim. 지금까지 팀 FC에서 가장 잘생긴 훈이었습니다. Şu ana kadar Team FC'deki en yakışıklı Hun'dum ben. çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. 네, 우리 홈베이가 진짜 호일러의 법칙을 아주 세밀하게 여러분들한테 쉽게 전달해드리기 위해서 많은 준비를 한 것 같아요. Hun Bey sizlere Euler'in yasasını anlatabilmek için detaylı, çok iyi bir şekilde hazırlanmış gibiydi. 여러분 리더 미팅이 어떤 미팅인지 이제 감을 잡으셨죠? Artık liderler toplantısının nasıl bir toplantı olduğunu anladınız değil mi? 우리가 태도가 전부다라고 하는데 태도를 좋게 해야 돼? 태도를 좋게 해야 돼? 어떻게? Bizler sürekli tutumumuzu şöyle yapmalıyız diyoruz. Peki nasıl yapmalıyız? 어떻게 하는지 알려주는 거예요. Bizler nasıl yapmanız gerektiğini aslında öğretiyoruz. 처음 사업이 단순하게 제품 판매하고 하는 그런 사업이 아니잖아요. Atom işi sıradan bir ürün satma işi değil biliyorsunuz ki. 많은 복합적인 요소들이 막 뒤섞인 거를 잘 풀어나가는 그런 과정들이 필요하단 말이에요. Yani birçok kafa karışıklığı, birçok insan ilişkileri karmaşıklığının bunların üzerinden gelmesi gereken bir iş. 잘 풀 수 있는 방법을 알려드리는 거예요. Bizler sizlere bunları nasıl çözebileceğinizi anlatıyoruz. 그리고 2026년 12번의 리더 미팅에 한 분도 빠지지 않겠다라고 결단하신 분 손 한 번 들어볼까요? Ve 2026 boyunca her ay bu toplantılara hiç aksatmadan katılacağım diyen liderler el kaldırsın. 다 손 드셨어요. Herkes ellerini kaldırdı. 네, 올 한 해 정말 많은 기대가 되고요. Bu seneden oldukça beklenti içerisindeyiz. 2월 리더 미팅은 6월 첫째 주가 저희가 안탈리아 프로모션에 참여하는 주이기 때문에 6월 둘째 주 금요일 날 리더 미팅을 하도록 하겠습니다. Şubat ayının ilk liderler toplantısı Antalya promosyonuna denk geldiği için daha sonra yapacağız. 네, 다음 주에는 또 저희가 터키로 날아가기 때문에 여러분들과 터키에서 또 만날 수 있을 것 같아요. Önümüzdeki hafta bizler Türkiye'de olacağımız için sizlerle orada görüşebileceğiz. 그리고 이번 주 일요일 날 이희정 로열 마스터님께서 강의를 해주실 거예요. Ve bu pazar toplantıda Ihijon Royal Master sunum yapacak. 네, 많은 분들 초대해서 또 전 듬뿍 받는 그런 줌 미팅이 됐으면 좋겠습니다. Ve birçok kişiyi davet edip bu sunumdan faydalanmaya çalışmanızı isterim. 이번 주에는 300명을 넘길 수 있도록 여러분들 다 함께 힘을 합쳐봅시다. Ve bu hafta 300 kişiyi geçecek şekilde güçlerimizi birleştirerek birçok kişiyi davet edelim. 네, 많은 분들 고생 많으셨고 다음 달 리더 미팅에 또 뵙겠습니다. 좋은 저녁 herkesin 사진 안 찍었다. herkesin emeğine sağlık. Önümüzdeki hafta görüşeceğiz. Fakat önce bir fotoğraf çekeceğiz. 자, 홈베이 가장 예쁜 포즈로 사진 한번 찍어주세요. 애터미. 다 포즈 취해주세요. 언제 찍을지 모릅니다. 계속 Herkes 취하고 있어야 돼요. sabit 네, dursun. Ne zaman çekileceğini bilemiyoruz. 인스타그램에 올릴 거예요. Instagram'a yükleyeceğiz. 그리고 여러분들 한 개 더 공지하고 싶은 게 내일 아다나 원데이 세미나도 있어요. 맞다. Yarın Adana'da One Day seminer var.
그 꼭 기억하시고 참여하셔서 여러분들의 파트너들과 함께 참여하셨으면 좋겠습니다. Mutlaka hatırlatın ve ekip arkadaşlarınızla birlikte yakınlardaysanız katılın. 네, 사진은 끝났고 마지막으로 한 개만 더 광고하고 싶은데 우리 Fotoğrafı çektim. 우리 팀의 조 베이가 이번 주 한국 석세스 아카데미에서 또 승급 스피치를 하게 됩니다. Ekibimizden Joe Bey bu hafta Kore'deki Success Akademi'de sahnede konuşma yapacak. 스타마스터로서 무대에 서서 본인의 사업에 대해서 여태까지 어떻게 해왔는지를 또 이야기하는 시간을 가집니다. Ve sahneye çıktığı zaman kendisi bu işi nasıl yaptığı işine dair bir konuşma yapacak. 1월 16일 튀르키예 시간으로 점심시간에 모두 집중해서 들어와 주시기 바랍니다. 언제였죠? 다시 얘기해 주세요. 1월 16일 음. 온 16 Ocak'ta saat Türkiye saatiyle Tuşi 12시쯤 오후 1시나 12 12-1 gibi Türkiye saatiyle 16 Ocak'ta Zoom üzerinden Joe Bey'in konuşmasını izleyebilirsiniz hepiniz. 겔치튼 PT. Bu sefer bitti. İyi Herkese iyi akşamlar. akşamlar. İyi akşamlar. 이 악şamlar. 바이바이. İyi akşamlar. Bay bay. 바이바이.